Ntawm no yog lub suab nyeem thiab txhais Vajtswv txoj lus ib nqe zuj zus ua lus Hmoob, pib ntawm phau Chiv Keeb mus txog ntua phau Tshwm Sim. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb soj qab mloog ua ib ke. Dab ntxwg nyoog siab tsis zoo, dab ntxwg nyoog siab phem phem, tib neeg thiaj poob rau txoj kev txhaum, tiam sis Vajtswv tseem zam txim. Thov ua Vajtswv koj tsaug, vim Vajtswv hlub peb kawg nkaus li, nws thiaj li tso tus Tswv Yexus los theej peb txhaum. Vim Vajtswv hlub peb kawg nkaus li, nws thiaj li tso tus Tswv Yexus. Vim Vajtswv hlub peb kawg nkaus li, nws thiaj li tso tus Tswv Yexus los theej peb txhaum. Nyob zoo peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua, hnub no zoo siab thov caw koj thiab tsev neeg nrog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej sawv daws txav los nrog kuv thiab peb sawv daws yuav los mus sib cog tham thiab kawm paub Vajtswv txoj lus ua ib ke. Hnub no kuv yuav coj peb los mus kawm Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Yaxayas tshooj 19 mus rau tshooj 20 ntawd. Peb los mus saib lub ntsiab lus uas tseem ceeb hais li no hais tias, cov txwj laug hauv Iyiv los ntawm qhov uas tsaus ntuj mus rau qhov kaj. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm tshooj 13 mus txog rau tshooj 32 ntawd yog kev txiav txim ntawm 11 yam rau cov teb chaws uas nyob ib puag ncig Yixayees. Mas kuv cia siab tias yam uas peb tau kawm tas los ntawd yuav txhawb tau koj lub dag lub zog. Es hnub no peb tau kawm los mus txog rau ntawm tshooj 19 qhov no, peb yuav pom tau hais tias ntawm tshooj 13 txog 32 ntawd tau hais ntsis txog kev txiav txim rau 11 yam rau cov teb chaws uas nyob rau ib puag ncig ntawm teb chaws Yixayees. Cov txwj laug hauv Iziv yog tus txwj laug thib rau lawm. Tseeb tiag Iziv yog lub teb chaws uas peb cia siab tias yuav muaj cov npe no. No yog ib ntu hauv Vajtswv txoj lus uas tseem ceeb kawg nkaus li uas qhia txog hais tias tsis muaj kev yuam kev hauv Vajtswv txoj lus. Cov cev Vajtswv lus thiaj li qhia rau peb paub hais tias Vajtswv txoj lus yog Vajtswv txoj lus tiag tiag. Tsis muaj ib lub teb chaws twg uas nyob hauv Vajtswv txoj lus es yuav muaj suab npe npaum li kev sib raug zoo nrog rau cov tib neeg Yixayees npaum li uas teb chaws Iziv lawm. Tseeb tiag teb chaws Yixayees yog tshwm muaj nyob rau hauv Iziv lub teb chaws. Los ntawm 70 leej hauv Yakhauj tsev tib neeg uas taug kev mus rau hauv teb chaws Iziv thiab tom qab ntawd 400 lub xyoo lawv tau tawm hauv teb chaws Iziv rov qab los mus, lawv muaj pej xeem kwv yees li 1.5 lab tus tib neeg. Iziv yog lub teb chaws qub nyob rau lub sij hawm ntawd thiab muaj keeb kwm hais txog rau niaj hnub nim no lossis rau tam sim no. Teb chaws Iziv muaj suab npe thaum uas Anplahas tawm hauv Iziv thiab. Tom qab no muaj xwm txheej yog thaum uas Yauxej raug muag mus rau tim Iziv thiab lub sij hawm uas dim kev tshaib kev nqhis, Yakhauj nws cov tub thiab nws tsev tib neeg tau tsiv mus nyob rau hauv Iziv lub teb chaws. Cov neeg Yixalayees dhau los mus ua ib lub teb chaws loj nyob rau hauv lub sij hawm uas thaum uas lawv tseem ua cev qhev nyob rau hauv Iziv. Tom qab ntawd lawv los mus rau lub teb chaws uas Vajtswv tau cog lus tseg. Muaj ob tug vaj ntxwv tau ua phooj ywg nrog rau cov Iziv, tiam sis tom qab no pom tau hais tias Iziv yog tus phooj ywg uas tso siab tsis tau ntxiv lawm. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, nyob rau ntu nruab nrab ntawm Vajtswv txoj lus phau qub thiab Vajtswv txoj lus phau tshiab, nyob rau nruab nrab ntawm phau Malakhis thiab phau Mathais, mas Yixalayees raug txom nyem heev vim yog cov Iziv xwb. Thaum uas Tswv Yexus los mus yug, Tswv Yexus kuj raug coj mus nyob rau tim Iziv thiab. Muaj tib neeg ntseeg txoj xov zoo coob leej uas nyob rau hauv Iziv. Nyob rau ib cheeb tsam sab qaum teb hauv Africa, tau muaj pawg ntseeg tshwm los ntawm uas peb tug tub xa moo zoo xws li Athanasaus, Origen thiab Augustine, thiab tseem muaj dua lwm tus ntxiv. Kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv coj peb los mus saib nyob rau ntawm tshooj 19 nqe 1 tau hais li no rau peb pom hais tias, tej lus uas hais txog Iziv saib maj Yawm Saub caij huab cua nrawm kawg los rau hauv Iziv, mas Iziv tej dab mlom yuav tshee hnyo ntawm Yawm Saub lub xub ntiag thiab cov neeg Iziv lub siab yuav yaj tag. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, qhov uas cov Iziv pe dab mlom yog thawj kauj ruam uas ua rau Vajtswv rau txim rau lawv. Thaum uas Vajtswv hais tias tej dab mlom yog hais tag nrho tej dab mlom uas nyob hauv Iziv lub teb chaws, tsis muaj ib lub teb chaws twg uas yuav pe dab mlom loj npaum li hauv teb chaws Iziv li. Tej zaum yuav tshwj xeeb yog teb chaws Npanpiloos yog thawj lub teb chaws uas rhawv tej dab mlom ntawd. Yam Pov Lauj tom hais hauv Loos tshooj 1 nqe 21 txog 23 tias txawm yog lawv paub Vajtswv los lawv tsis hwm Vajtswv raws li uas tsim nyog hwm lossis ua nws tsaug, tiam sis lawv tsuas xav txog tej uas tsis muaj qab hau thiab lawv lub siab ruam tsaus ntuj nti lawm. Lawv khav hais tias lawv muaj tswv yim los lawv yeej ruam lawm. Lawv muab Vajtswv uas tsis txawj tuag lub hwj chim ci ntsa iab coj los mus pauv tej dab mlom zoo li tib neeg uas txawj tuag thiab zoo li tej nas noog, zoo li tej tsiaj txhu thiab zoo li tej tsiaj uas nkag hauv av. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv yuav rov qab los mus ib zaug ntxiv nrog huab nrog cua los zoo yam nkaus li tej tsheb uas rog yuav los mus rhuav tshe rau Iziv tej dab mlom kom puas tsuaj tag nrho huv tib si. Peb los txog rau ntawm nqe 2, Vajtswv txoj lus thiaj li hais tias kuv yuav tshum cov Iziv kom lawv rov ua rog rau lawv, mas kwv tij yuav ntaus kwv tij, txhua tus yuav ntaus nws kwv tij zej zog, ib lub moos yuav ntaus ib lub moos thiab ib lub teb chaws yuav ntaus ib lub teb chaws. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nyob rau yav Xas Yas tiam ntawd muaj ntau tus Falaus sawv los mus tswj kav teb chaws, tiam sis tsis muaj peev xwm uas yuav tswj tau daim av loj no tau, thiab tej tub rog los kuj tsis mloog vaj ntxwv lus, tej pej xeem tsis hwm tej nom tswv, no thiaj li ua rau muaj tej lub nroog me muaj kev ywj pheej tsis muaj zog tshwm tuaj. Lawv kav lawv tus kheej xwb nyob rau lub sij hawm ntawd. Twb yog vim li no thiaj li muaj tej lub nroog loj xws li Thebes thiab Khanas uas nyob rau sab qaum teb hauv Iziv lub teb chaws lossis hauv Iziv qab teb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb los txog rau ntawm nqe 3, Vajtswv txoj lus thiaj hais li no hais tias, mas cov Iziv yuav tws kev nkaus tsis muaj siab ua dab tsi, thiab kuv yuav ua kom lawv tej hauj lwm uas lawv npaj tseg ntxhov tag ua tsis tau. Lawv yuav sab laj ntxig nug rau lawv tej dab mlom thiab rau lawv tej txiv neeb txiv yaig thiab tej uas txawj yees siv txawj tshuaj siv. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, cov Iziv yuav tig mus sab laj rau lawv tej dab mlom thiab tig mus vam tej ntsuj plig phem thaum uas lawv tag kev cia siab. Peb pom tias Mauxes cov Iziv cov neeg uas txawj ua yees siv tuaj yeem, lossis lawv cov neeg uas txawj ua yees siv, lawv muaj peev xwm ua tau ib yam nkaus li Mauxes ua thiab. Tiam sis thaum kawg lawv tsis muaj peev xwm ua tau yam nkaus li uas Mauxes ua lawm. Tiam sis yam xub thawj ntawd lawv ua qhia hais tias lawv tsis dag, tiam sis qhov tseeb yog lawv muaj dab ntxwg nyoog lub hwj chim xwb. Ntawm nqe 4 peb yuav pom tau tias kuv yuav muab cov Iziv cob rau ib tug tswv uas siab tawv heev, mas ib tug vaj ntxwv yuav nyaum heev yuav kav raws lawv, tus tswv uas yog Yawm Saub. Tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus hais li no ntag. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tus vaj ntxwv uas nyaum heev tus no tsis paub hais tias yog leej twg, Vim Iziv raug tawm tsam thiab raug tua los ntawm lawv tus yeeb ncuab thaum kawg thiaj li ua rau Iziv poob rau kev txom nyem loj kawg nkaus li. Ntawm nqe 5 Vajtswv txoj lus thiaj li hais tias dej hiav txwv yuav qhuav thiab tus niag dej yuav qhuav qhawv. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, dej hiav txwv qhov no txhais txog tus dej Nais uas yog txoj leeg ntshav loj rau hauv teb chaws Iziv lossis rau hauv lub teb chaws no, thiab yog tus dej loj, yog ib tug kwj ha uas tsim los rau lub hauv dej yuav tsum qhib cia nyob rau lub sij hawm ntawd, vim tus dej Nais ntws ua rau cov av poob puas tag lawm. Peb saib ntawm nqe 6. Tej kwj ha yuav tsw lwj ntxiag thiab tej ceg dej uas los tshuam tus dej Nais hauv Iziv los yuav yaus zuj zus thiab qhuav tag. Tej tauj deg thiab tej tauj iab yuav tuag tshav qhuav tag. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, tej ceg dej no na yog yuav qhuav tas. Cov tib neeg uas taug kev mus Iziv yuav xav tsis thoob thaum uas pom hais tias tsis muaj tej nroj tsuag nyob ib puag ncig ntawm tus dej lawm. Tus dej Nais yuav tsis muaj ntses thiab tej nplooj ntoos, yuav ua rau sab ntug dej qias neeg heev kawg nkaus li. Ntawm nqe 7 thiab nqe 8 tias tej nroj tsuag uas nyob raws ob sab ntug dej Nais thiab txhua yam qoob loo uas tseb raws tus ntug dej Nais kuj yuav qhuav tag thiab cua yuav muab nws ntsawj ya ploj tag. Cov tib neeg uas muab ntses yuav quaj lwj siab ntsuav, yog txhua tus uas nuv ntses hauv tus dej Nais, cov uas ntaus vas hauv tus dej yuav qaug zog zis. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kev muab ntses yog ib yam kev lag luam loj nyob rau hauv teb chaws Iziv. Tus dej Nais muaj ntses puv nkaus thaum uas cov Yixalayees tawm hauv teb chaws Iziv los mus, lawv ua rau lawv nco txog tej ntses hauv tus dej Nais. Tseeb tiag, tom roob mog sab qhua yeej tsis muaj ntses, tiam sis Vajtswv pub nqaij rau lawv noj. Tiam sis txawm li ntawd los lawv tsis nyiam noj tej nqaij uas ncuab thiab tej mov ci, lawv nyiam tej ntses uas nyob rau hauv Iziv heev dua. Niaj hnub nim no tam sim no kev muab ntses hauv tus dej Nais tsis yog ib txoj lag luam lawm. Tej xwm txheej qhov no muaj tiav raws li uas Vajtswv txoj lus hais. Vajtswv hais tias cov uas ntaus ntses hauv tus dej Nais yuav qaug zog thiab quaj ntsuag vim lawv ntes tsis tau ib yam dab tsi li lawm. Ntawm nqe 9 thiaj li hais tias, cov tub zog uas tshuab ntuag thiab cov uas ntos ntaub xov paj yuav poob siab tag. Yog vim li cas? Hauv Iziv lub teb chaws lawv cog ntuag thiab lawv muab ntos ua tej xov paj uas zoo nkauj kawg nkaus li, nws ntev li uas 3 xees tshim no na. Cov Yixalayees kuj siv cov xov ntuag no los ua lub tsev ntaub nyob tom roob mog sab qhua, thiab cov Yixalayees kuj coj cov xov ntuag no nrog lawv mus rau hauv teb chaws Ka na-as. Vajtswv thiaj li hais tias lawv tej txhiam laj txhiam xwm yuav tuag tag mus thiab kuj muaj raws li uas Vajtswv hais lawm. Ntawm nqe 10, cov uas ntos ntaub hauv lub teb chaws yuav tws kev nkaus, thiab txhua tus uas ua dag zog yuav txhawj xeeb. Kws xwv Doctor F. C. Jenny nws thiaj tau sau hais tias Iziv txoj kev nplua nuj yog nyob hauv tus dej Nais, vim tus dej Nais piv zoo yam li dej hiav txwv, tiam sis txhua yam no tau tag mus lawm huv tib si. Ntawm nqe 11 thiaj li hais tias cov thawj coj hauv lub moos Xau-as ruam kawg li. Falaus cov tuav xam uas txawj ntse kuj taw qhia tej yam uas tsis muaj qab hau li. Nej yuav ua li cas hais rau Falaus hais tias kuv yog cov uas txawj ntse li tub, kuv yog cov vaj ntxwv thaum ub caj ces? Vaj ntxwv Falaus caj ces rov sib yuav no na. Cov nus muag rov sib yuav thiaj li yug tau ib co me nyuam ruam. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm nqe 12 thiab nqe 13 qhov ntawd Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, nej cov tub txawj ntse nyob qhov twg? Tiam sis lawv hais rau nej thiab qhia tseeb hais tias Yawm Saub uas muaj hwj chim loj kawg nkaus xav tseg li cas rau Iziv? Cov thawj coj hauv lub moos Xau-as rov ua neeg ruam lawm, thiab cov thawj coj hauv lub moos Meufis raug ntxias tau lawm. Cov uas ua Iziv txhua xeem daim lag zeb tiag taw twb coj Iziv yuam kev lawm, lawv dag ntxias cov Iziv. Peb los saib nqe 14. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm nqe 14 qhov no tau hais no tias Yawm Saub ua rau lawv lub siab ywj pab ywj pwj thiab lawv ua rau cov Iziv txhua tus yam yuam kev ntsuav ib yam nkaus li tus qaug cawv ntog puj poog saum nws cov ntuas. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, no yog daim duab uas qhia meej txog qhov uas yuav ua rau teb chaws Iziv poob qes heev ntag. Ntawm nqe 15 tias tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav ua pab tau Iziv, tsis hais lub taub hau thiab ko tw, lossis nplooj toov laj thiab tauj deg los yeej pab tsis tau. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, nqe no tau hais ntsig txog tias Iziv kev lag luam poob tag lawm, txhua yam ua no yuav tag mus, kev txom nyem thiab kev quaj ntsuag yuav los mus kav lawv. Yaxayas tau cev lus tseg lawm hais tias Iziv yuav poob qes. Peb cov kwv tij neej tsa sawv daws, cov lus qhia tshwm ua tseem tsis tau tiav. Peb saib ntawm nqe 16. Hnub ntawd cov Iziv yuav zoo yam nkaus li tej poj niam, lawv yuav ntshai tshee hnyo rau Yawmsaub uas muaj hwj chim loj kawg nkaus txhais tes uas nyem nrig saum lawv. Lo lus hais tias hnub ntawd yog yam uas tom ntej. Hnub ntawd Iziv yuav ntshai ib yam li tus poj niam no yog lawv daim duab thaum uas lawv mus txog rau qhov chaw uas txom nyem loj kawg nkaus li. Ntawm nqe 17 Vajtswv txoj lus thiaj tias, thiab Yudas lub teb chaws yuav ua cov Iziv lub chaw ntshai. Thaum hais txog Yudas lub npe rau leej twg hnov, lawv kuj ntshai vim tej uas Yawmsaub tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus twb npaj tseg yuav ua rau lawv. Kwv tij neej tsa sawv daws, tej zaum koj yuav xav tias nqe no sam sim tiav nyob rau peb tiam no lawm. Tsis tau yog li ntawd. Ntawm nqe 18 Vajtswv txoj lus tias hnub ntawd yuav muaj tsib lub moos hauv Iziv lub teb chaws uas hais Kana-as li lus thiab cog lus tias lawv ntseeg Yawmsaub uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, mas tej moos ntawd yuav muaj ib lub hu ua lub moos nkauj hnub. Kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no cia peb saib mus rau hnub uas yog tus Tswv hnub, thaum ntawd txhua yam yuav tshwm sim los. Nqe 19 mus txog nqe 20, Vajtswv txoj lus tau hais li no tias, hnub ntawd yuav muaj ib lub thaj xyeem rau Yawmsaub uas nyob rau nruab nrab Iziv teb chaws, thiab yuav muaj ib tug ncej rau Yawmsaub nyob ntawm ciam teb. Tus ncej ntawd yuav ua tsoob zeej tim khawv rau Yawmsaub uas muaj hwj chim loj kawg nkaus rau hauv Iziv lub teb chaws thaum uas lawv raug quab yuam. Lawv thov hu Yawmsaub mas nws yuav txib ib tug Cawmseej mas nws yuav tsom kwm lawv thiab cawm lawv dim. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub thaj xyeem rau Yawmsaub raug txhais hais tias yog kev pe hawm Pilamid. Pilamid tsis yog lub thaj xyeem lossis tsis yog tus ncej, tiam sis yog lub qhov ntxa uas loj uas faus vaj ntxwv lossis pauj vaj ntxwv xwb. Ntawm nqe 21, Vajtswv txoj lus thiaj tias Yawmsaub yuav qhia kom cov Iziv paub nws, mas hnub ntawd cov Iziv yuav paub Yawmsaub thiab yuav muab qhov txhia qhov chaw xyeem thiab ua kev cai hlawv xyeem pe hawm Yawmsaub, thiab lawv yuav yeem lus rau Yawmsaub thiab yuav ua raws li uas lawv yeem lus lawm. Yawmsaub yuav nplawm cov Iziv, nws yuav nplawm kom mob thiab yuav kho kom zoo. Lawv yuav tig rov qab los mus cuag Yawmsaub mas nws yuav mloog lawv tej lus thov thiab yuav kho lawv zoo. Iziv muaj lub neej tom hauv ntej ua vam meej. Lub teb chaws qhov no yuav mus nrog thiab yuav kav nrog rau cov Yixalayees, saib zoo li uas yuav mus tsis tau. Lub sij hawm no Vajtswv xwb thiaj li yog tus uas ua tau txhua yam no huv tib si. Peb los mus txog rau nqe 23, Vajtswv txoj lus hais li cas pub rau peb? Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm nqe 23 thiaj li tias hnub ntawd yuav muaj ib txoj niag kev tawm Iziv mus txog rau Axilias teb chaws. Cov Axilias yuav tuaj rau hauv Iziv thiab cov Iziv yuav mus rau hauv Axilias, mas cov Iziv yuav nrog cov Axilias pe hawm Yawmsaub ua ke. Txoj kev loj no yuav tsis yog cov tub rog taug lawm xwb, tiam sis yog rau cov uas yuav mus rau Yeluxalees txhawm ua tus Tswv Yexus uas yog Vaj ntxwv tes hauj lwm. Nqe 24 thiaj tias hnub ntawd Yixalayees yuav ua tus uas peb ntawm Iziv thiab Axilias, thiab yuav ua koob hmoov hauv plawv lub ntiaj teb no, saib thaj chaw siab ntawm Iziv hauv lub teb chaws ntawd. Nqe 25, kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv txoj lus thiaj li tau hais li no hais tias, yog cov uas Yawmsaub uas muaj hwj chim loj kawg nkaus foom koob hmoov hais tias Iziv uas yog kuv haiv neeg thiab cov Axilias uas yog kuv tes hauj lwm thiab Yixalayees uas yog kuv qub txeeg qub teg, puav leej tau hmoov zoo. Koob hmoov yuav ntws los mus txog rau Iziv teb chaws uas yog haiv tib neeg uas raug luag saib tsis taus thiab poob qes. Peb los txog tshooj 20 ntawd, peb yuav pom tau tias txoj kev xav uas tseem ceeb nyob rau hauv tshooj qhov no yog hais tias ntawm peb xyoos cov Yixalayees raug quab yuam nyob rau hauv tshooj 19, xaus rau ntawm txoj koob hmoov yav tom ntej rau tim Iziv lub teb chaws thaum uas 1000 xyoo, thiab tshooj no kuj qhia txog tej xwm txheej uas yuav muaj los rau yav tom ntej. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm tshooj 20 nqe 1 thiaj tias xyoo uas tus thawj tswj hwm uas cov Axilias tus vaj ntxwv Xakoos txib tuaj tau tuaj mus txog rau lub moos Axadaus thiab ua rog txeeb tau lub moos ntawd. Axadaus cov lub nroog nyob rau lub teb chaws sab qaum teb ntawm 10 xees. Xakoos kav teb chaws tom qab Xamaneses, ntawm 2 Vaj ntxwv tshooj 17 nqe 3. Mas tsuas yog tib zaug no xwb thiaj li hais txog Xakoos lub npe hauv Vajtswv txoj lus ua ntej uas tsis tau txog 100 xyoo, cov tub txawj ntse sab keeb kwm thiaj li hais tias Xakoos tsis muaj cev nqaij tawv vim lawv nrhiav tsis tau pov thawj nyob rau hauv keeb kwm ntiaj teb. Txawm li cas los xij peem, cov tib neeg uas txheej thaum ub pom hais tias Xakoos lub npe lus Axilias hu tias Xalukhis, muaj pov thawj qhia txog kev tswj fwm ntawm Xakoos los mus txog rau peb tam sim no. Ntawm nqe 2 Vajtswv txoj lus tias lub sij hawm ntawd Yawm Saub tau hais rau Amoj tus tub Yaxayas hais tias cia li mus es hle tej khaub seev tshaj ntawm koj lub cev thiab hle khau ntawm koj txhais ko taw tseg. Mas nws kuj ua raws li ntawd, liab qab mus kev tsis rau khau. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, Yaxayas dhau los ua zaj lus piv txwv rau cov tib neeg Yixalayees yog cov lus ceeb toom kom lawv tsis txhob ua phooj ywg nrog rau cov Iziv. Yaxayas tsis tas yuav liab qab kev hnav khaub ncaws, nws tseem ceeb heev rau kev coj noj coj ua ntawm cov tib neeg nyob rau sab hnub tuaj, thiab liab qab yog ib yam uas ntxim ntxub heev. Mas yog li ntawd, tseeb tiag Yaxayas tsis tau liab qab ploog, tiam sis nws tsuas yog hle lub tsho ntev ntawm sab kev quaj ntsuag xwb. Nov ua rau rub tib neeg lub siab thiaj ua rau Yaxayas muaj peev xwm cev Vajtswv tej lus tab meeg ntawm tej neeg coob coob tau. Peb los txog rau ntawm nqe 3, Yawm Saub hais tias kuv tus qhev Yaxayas mus liab qab thiab tsis rau khau tau peb xyoos li cas, yog ua txuj ci piv txog xwm txheej uas yuav los mus raug Iziv thiab Khuj. Yaxayas yuav tsum mus thoob plaws cov Yixalayees kom lawv paub hais tias yuav muaj xwm txheej tshwm rau Iziv lub teb chaws thaum uas Yaxayas txoj kev mus nws yog txuj ci tseem ceeb rau lawv pom thiab ua rau tej pej xeem xav tsis thoob li. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm nqe 4 thiaj li hais tias, mas ib yam li ntawd cov Axilias tus vaj ntxwv yuav ntes cov Iziv coj mus thiab muab cov Khuj kuav kiag mus, tsis hais cov laus cov tub ntxhais hluas yuav muab coj mus liab qab tsis rau khau. Pob tw liab ploog ua rau cov Iziv txaj muag kawg li. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, twb vim yog Iziv tsis muaj peev xwm uas yuav tswj tau lawv tus kheej. Ethiopia kuj ib yam nkaus li ntawd, nws tsis muaj peev xwm uas yuav ua phooj ywg kom cov Yixalayees tso siab tau ntxiv lawm. Iziv thiab Ethiopia yuav raug Xakoos uas yog Axilias tus vaj ntxwv tawm tsam thiab tej kev txaj muag uas Yaxayas tau ua piv txwv ntawd yuav los raug rau cov teb chaws ntawd. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, kuv thov caw koj nrog kuv kawm txuas ntawm tshooj 21 thiab 22 ntxiv mus rau yav tom ntej. Kuv thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj xwb, thov Vajtswv coj koj txoj hau kev, peb mam li sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo. Muaj ib hnub twg lub nplaj teb nuav, yeej yuav puag ntsoog yav uas hmoob tag, vim yog lub nplaj teb nuav yuav kawg tag tag, lub ntuj faaj teb lawm, nplaj teb nuav yuav ua npog. Ua ntej thaum lub nplaj teb nuav kawg, neeg yuav ntshai kev hlub tshav ntuj ntsis, txawm ntse los yuav paub tsis tau txuj sab cav, muaj nyaj kuj yuav los, yeej tsis tau txuj kev hlub. Yuav muab quaj puas rog yuav quaj pus, yuav muab quaj yawg rog yuav quaj yawg, neeg yuav sib dlawg sib dleeg tsis paub txaj muag, vim dlaag ntxwg nyoog muaj kev nkaum nrog lub dlaag ntxa. Yeej yuav nyuaj sab pwg tsis tsaug zug, nam txiv tub los tsis txawj sib hlub, yuav muaj muaj kev sib cav sib tshem ntxub pom nag. Neeg yuav ua yeeb ncuab, phem paub phem tsis paub xav. Thaum ntawd hnub tsis tuaj hli tsis ci, yuav txom nyem quas ntsuag txhua txhua kev, yuav muaj kev ntshai kev nqhis rua txhua lub tsev, yuav ntsauj ntuj nti tsis muaj qhov kav lug paab dlawg. Yuav sib ntaus sib tua thoob qab ntug, tua neeg nplaj tes tes rov tes ntseeg, yuav ncuab sib laug sib lug cuag li dlej ntwg. Thaum ntawd leej twg yog Vaajtswv tug lawv txhaj dlig. Txug thaum kws lug nplaj teb nuav kawg, Tswv Yexus nwg yuav rov qaab lug, nyob puag saum ib ntaab ntug tsuag tsab tsuag kev, txheem cov ntseeg hauv tsev, nub ntawd nwg yuav txog txij. Tsis txhob tos thaum nplaj teb ua zoo koob, mam le lug ntseeg, Vaajtswv yuav tsis kav leej, tsis lug xyaw yawg, Vaajtswv yeej yuav muaj cai. Thaum ntawd txawm lug ntseeg los ntseeg yeej yuav tsis dlig. Ib tsoom phooj ywg cov uas hmov thiab tshua, kuv vam thiab cia siab hais tias thaum koj los mloog lub suab nyeem thiab txhais Vajtswv txoj lus no tag lawm, yuav pab tau koj thiab txhawb tau koj lub zog. Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau koj thiab tsev neeg kom ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.